Koktisalo belaino tongthokmungni bisingtwi paikha hayungni jotoni se lukurokni hamjakma thwngmung Football World Cup. A salo dadak sidak khe batailaikha Argentina bai France. Sak baithangni chajak kukma thwngnai bodolno nainani bagwi hasteni lukurok khatung khaja wnglaijak. Montri okra Doctor Manik Saha tei hukumu montri ni simi chengwi bodolni kubuni ojma rokbo World Cup no naiwi hor kuthuk khe tonglaikha. Sak baithangni nogo World Cup naiyawi Uttor Gate ni giant screen o hasteni tong kosong lukurok bai baksa hao achugwi World Cup naikha montri okra. Aro bini logio tongkha hukumu montri Sushanta Chowdhury, kendriyo montri Protima Bhowmik no khobwi BJP bodolni tangkrak rokbo. Montri okra saka, jora kwdwkma yagulo haikhe achugwi football nainani bagwi sep mankha bo. Kebono naiyawi no sak baithang bo malkhung chalogwi aro bo football nainani bagwi thangkha. Bo saka haikhe football ma naikheno hamjago bo hwnwi. একা একা চলে এলাম গাড়ি করে, অনেকদিন বাদে ফ্রিওয়েতে আসলাম এখানে। নিজেই ফ্রিওয়েতে আসলাম, নিজে গাড়ি চালিয়ে চলে এসেছি। আচ্ছা। কেউ জানে না, nobody knows। হঠাৎ করে সম্বিত যে আসলো, আমি বললাম, "চলুন, ঘুরে আসি।" কি মনে হচ্ছে স্যার, আজকে কে আমার মনে হয় আমি আমার যেরকম নর্মাল লাইফ আমি এতদিন ধরে কাটিয়েছি, এই লাইফে আমি এসেছি। আজকে ছেলেদের সাথে খেলা উপভোগ করছিলাম, অনেকদিন বাদে এর থেকে অনেক দূরে ছিলাম, তো খুবই ভালো লাগছে। আর এই লাইফে থাকতে পারলেই ভালো। আজকে কোন দল জয়ী হতে পারে বলে, আপনি কাকে সাপোর্ট করছেন আজকে? আমি তো আর্জেন্টিনাকে সাপোর্ট করছি। আচ্ছা। যে ভালো খেলে তাই, যাই হোক, সবাই তো, একজন সাইকিয়াট্রিশিয়ান বলেছেন বা ফিলোসফার বলেছেন যে কোনো সময় কেউ আম্পায়ারও মাঝে মাঝে একটু বায়াসড হয়, তো আমি আর্জেন্টিনাকেই সাপোর্ট করি। Thank you, sir. আমার প্রিয় team Argentina. Thank you. A salo football nainairokni bisingo joto lukurokni bagwino favorite bodol tongma Argentina. Bureau Report, Kokkhorang.